Наркотиксен сиенӗ ҫинчен пӗр вӗҫӗм калаҫаҫҫӗ. Унпа айкашакансемпе хӗрӳленсех кӗрешеҫҫӗ. Апла пулин те лару-тӑру йӗркеленсе каясси пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Ҫапларах пӗтӗмлетӳ тума пулать наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен республика комиссийӗн ларӑвӗнчен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май наркоманипе кӗрешес ӗҫе тухӑҫлӑрах йӗркелемелли ҫинчен каларӗ. Мӗншӗн тесен сӑмах наци генофончӗ ҫинчен пырать-ҫке-ха. Республика урлӑ федераци пӗлтерӗшлӗ автоҫулсем иртни те е тата калӑпӑр кӑҫал Хусанта иртекен универсиада та наркотиксем сутакансене хастарланма хистемешкӗн пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич яваплӑ ҫынсен халӑхпа ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Пытарма кирлӗ мар, ҫамрӑксене минретмешкӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркотиксем шутласа кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр акӑ ӑс-тӑна пӑтратакан азот йӳҫеке тухнӑ. Ӑна сывласа илекенсем ним сӑлтавсӑр антӑхса кулма пуҫлаҫҫӗ. Раҫҫей патшалӑх наркоконтролӗн Чӑваш Енри управленийӗ иртнӗ тунтикун Чӑваш Енре вилӗме ӑҫта сутнине пӗлтерӗ акци авӑ пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн телефон доверие кашни кун виҫ телефона кая мар, халӑх, республика халӑхӗ звонить тӑвать, шӑнкӑравлать. Эпир ҫав шӑнкӑравсене вӑхӑтӗнче, вӑхӑтӗнчех тӗрӗслетпӗр. Администрацисемпе халӗ тӗрле ӗҫлетпӗр. Эпир хамӑр оперативлӑ информацине администраци, если ҫав хӑмасенчен те, алӑксенче ҫыртса хунӑ ҫав сайтсене мӗнсене краҫҫын тӑватпӑр та, анчах та эпир самое главное ҫав ҫынсене, кам сутакансене тытса чаратпӑр. Сӑмах май, пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарти «Адреналин» каҫхи клубра азот йӳҫекипе сутӑ тӑвакан ҫамрӑка судпа айӑпланӑ. Ун пекки Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗртен-пӗрре пулнӑ, терӗҫ наркоконтроль ӗҫ-хӗлне ырласа ларура. Халӗ пирӗн ытти округри лару-тӑру танлаштарсан лайӑхрах. Мӗншӗн тесен пӗринчен лайӑх вӑл оценка пирӗн халӑх парать ӑна. Пирӗн икӗ хут обстановка, оперативная обстановка динамики округран лайӑхрах. Ну, вӑл эпир унпа чарӑнса тӑмалла мар, мӗншӗн тесен вӑл наркотик вӑл латентное преступление тенӗ эпир хамӑр шырамасан пирӗн патра хамӑр килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫ пирӗн нумай-ха, ӗҫ пур. Усал йӑларан пистермешкӗн ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Вӗрентӳ министерстви ку енӗпе начар мар ӗҫлет. Республика шкулӗсенче сывлӑх командисем йӗркелеме пуҫланӑ, ресурс центрӗсем те пур. Шупашкарти ача-пӑча полици академине ҫӳрекенсем те ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ тантӑшӗсене. Физкультура урокӗсенчен пӑрӑнакансемпе тачӑрах ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру Чӑвашра ытти ҫӗртинчен лайӑхрах пулсан та, терӗ наркотиксемпе кӗрешекен комитетӑн Атӑлҫи федераци округӗнчи управленин ертӳҫи Сергей Васильев. Лӑпланса ларма сӑлтав ҫук. Самани ҫавнашкал. Патшалӑх енчен те пулӑшу ӳссех пырать. Халӑха наркотизацилессинчен упрама пӗлтӗр хыснаран 800 000 ытларах уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал ку укҫа виҫи 2 миллионран та иртмелле. Игорь Поручиков, Леонид Клейман, Республика.